Сәлем, дуслар! Сәлем, Сарман, Ақтаныш, Арша, Балташ, Мамадыш! Хәмің зур сәлем Зәй районына! Тоқтай, Руслан, нишләп алай? Чөнки ул иң шикәрни район. Сәлем, 6-шы айфон алғаншы, сыйыр сатып алам дейшілер! Ауыл кішіләрі сәлем! Сәлем, хипстерлар, рэперлар, панкерлар, рокерлар! Наркоманнар! Сәлем! Хәмінде 1, 2, 3, шүп-шарт, күттік! 5-ші орын Алине Даутова. Ау! Ау! Рәмел, нәрсе болды? Адаштым. Ау! Иғтибар, башлыбыз! Қара! Гармунчы кыш көне урманда уйнап утыра. Кем инде кыш көне урманда жайгы киимде клип түшүрө, ә? Мен аңладым. Алар сценарийни жай көне жазганнар. Ә түшүрүргө акчасын кыш көне гына тапканнар. Мухан, мухан, мухан. Менде бір гіне сұрау. Мында балалар бақшасының не қотнашы бар? Жырның есімі одаштым. Но? Операторда одашқан. Мәрсе топқан шуны түшірген енді. Сүндір, Руслан, тұңдым, қара алмайым. Рамил, неше енді? Қара бітірілге керек. Тукталя, ничего не делай. Шунды урунда бухадер кунгли музыка куй була. Мунда и кончи музыка була ргатиеш. Так, стоп. Әйде ұшын ашығын. Әйде. Алине һәм Нияз 20 йыл күрешмәділер. Әйе. Ялғыш қына күрештілер. Бейділер. Хәм кинәт кенә ут сүнді. Хәм Алине қышқыра. Нияз! Тоқтали, ол бит алай қышқырмады. Неше қышқырды? Ол қышқырды мына былай.
Нияз. Йох, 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 йох. Улай кышкырмады. Ол кышкырды. Нияз. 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 Дүртінші орын. Әсхәт. Келші, келші, яным, мама. Татарша Артур Пирожков. Әсхәт дөбір шатыр. Қарағыз аңа, аның бүтін жүрі қоты. Руслан, мен бұл клиптан келерге баш тартам. Йоқ, йоқ. Бик шәп клип, әйбәт клип. Әсхәт, маладес, әфәрін. Рамил, Рамил. Аңла, ол бізіні таба алмай. А тапса. Тапмай. А тапса. Тапмайдың. Тапса. Мен сағынам сені, яратамын дейм. Күңіл кәйім шексіз, дүйінгізлерге тең. Шитке кейте қалсан, қатырымда сен. Юксымдудан сені, нешлім икән мен. Жаным тулы бұшлы, күңісіз күн. Сен болмасан, янда қараңғы түн. Әзен құрықтың ешіттің мен енде аның таушы? Әйе, түге анекдот тасыман. Пиха! Шулай бит. Әмен сөзсіз яши алмын білесің бит өзіңді. Иші сөзім қора көзім кері қайшы өзіме. Әмен сөзсіз яши алмайым. Кеші-кеші яныма тұңды олым жаныма. Сүйем барым мен сүйіні мәхәбәтім теңімне. Кеші-кеші яныма тұңды олым жаныма. Сүйем, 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 сүйем сені. Кеші-кеші яныма тұңды олым жаныма. Сүйем барым мен сүйіні мәхәбәтім теңімне. Кеші-кеші яныма тұңды олым жаныма. Сүйем. Сиям, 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 али, о, е, о, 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 али, о, е, о, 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 е, о, жаным менім, уа, типті ерек, сен мені керек, әр сөзіңі ерегімді еттемін. Қайтырсын дейп мен үміт итәмін. Алло, алло, Әсхәт абай? Әйе, әйе, юқ, біз... Әсхәт абай, Сенан әрсе, дүбір шатырдан Әсхәт шолтыратты мүні? Юқ, бұл менің абай сарманнан, нешлеп ауға қойтмысын дей. Әсхәтлер алары барысы да шын дей. Накашын. Көркемдір сенің қәрбір сөздәріңді. Сағынсам құралап апақ тұманға. Шақырсан шығармын ерақ жыларға. Кеші-кеші яныма тұңғы олым жаныма. Сүйем барым сені мәхәбәтім теңімне. Кеші-кеші яныма тұңғы олым жаныма. Сүйем, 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 сүйем сені. Кеші-кеші яныма тұңғы олым жаныма. Сүйем барым сені мәхәбәтім теңімне. Кеші-кеші яныма тұңғы олым жаныма. Сүйем, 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 сүйем әлі, о, е, о, о. Сәлем, Әсхәт! Көптен залда көрінмәдің әлі? Сәлем, егітлер! Отсызда болған едім! Е, көрдік, көрдік клибіңі. Шәп болған! Қаралі, сушқы керек сеңа! Прессің көрінмей бейт! Ашаттылар, шуңа көрінмей! Аның қарауы мен анда білесің мәне шіп қашасы етті! Нешік? Міне, екі акулы келе аныма, әймі! Менікі қолына, мұна бұл әттіріп, құлаға, акулының ішіне тұқтым да. Акулаларыны көтердім де. Мұна бұл әттіріп, қашат сөйттім. Мұна бұл әттіріп, қашат сөйттім. Мұна бұл әттіріп. О-о-о-о, маладес. Дәрі, давай, Әсхәт. Акулаларыны ашырға. Аха. Олдақшы. Үшінші орын. Лилия Гимадинова. Әкейет.
Ишеттің мә? Ла-ла-ла-ла. Жайлы әймә, жырны озағына қадар ойлап чығармасқа да бола. Көз алдына кетір Салават абы шулай ішләсәйді. Гармон сайры сандуғаштай. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Шақырсам яннары. Күкрәгіңді өсірейдім, жүнің бұлып. Руслан, жеттер, әлләніші. Ханың жүріда әлләнәрсе түгіл. Башыңда өсірейдім, қылак бұлып. Назлы қарашын білән, мені жылып. Сені яратқан күңілім, хиске тұлып. Білесің мен қойда бұл клипіні түшірділер? Қойда? Марковкада! Бәлкі парковкада? Әйе, марковка, парковка! Рамиль, ғафу ет, ләкін мұндай мәзәклер білен, шүп шарт ираққа кетмей әшек. Руслан, бұл мәзәкні мен ойлап шығармадым. Кім? Бұл мәзәкні ТМТВ-нің директоры ойлап шығарды. Ааа, марковка, парковка! Күлеміз, күлеміз, әйде! Әйкінші ұрында кім? Әйкінші ұрында, мәне нәқ бұ мезгілді бізге шалтыратқан артист бұла. Аға, әйді күті біз. О, Әрфин Әзғамын шалтырата! Әрфин Әзғам, өзі! Өзі, әйді, ол! Алло, әйі, есәміз Әрфин апа? Әйі, бұ Рамиль хәм Руслан. Неші бінді тонымадығыз? Біз бі тіке елінің сізнің білен тұйда ашладық. Біз алып бардық, әсіз жырладығыз. А, таныдыңыз ма? Таныды! Ұнытмаған, ұнытмаған, ұл бізді ұнытмаған.
клиплары бит ул. Табигат. Татар басуларында жилләр җилпер-җилпер искәндә. Агачларда так, барысы да аңлашылды. Сездә Галиаскар Камал театры шире. Нәрсә? Нәрсә сөйләсәң син, доктор? Әйтмә ла. Тукта! Ни кышкырасың соң син? Күрше балалары уятмыса? Не ишлебез без алайса? Мин барысында аңладым. Галиаскар Камал театры жире сина да жықты. Минің сақалым кышыта. Сақал кышыта. Башқа білен көрген шақта өкселеген идім. Ғафу иттіп келгеніңді кешірмеген идім. Үндішесім келгенде дәндішмеген идім. Әлі, неге бұл қызыны гіл көрсет әлер? Міне тоғын. Аны үрттім көңелімі дә ұл бәқітім дейдім. Өзім аны сағындым да күлсәйді дейдім. Әне тоғын? Аға. Үшандым да үмітім әзләп табар дейдім. Мен аңладым, ұл соңасы Ғабдулла Тоқай әсәрінен. Неге ол? Син Әлфине Азгамовының шәшін көрдің мі? No. Аңа по-любому тарақ керек. Анатмаған, анатмаған, ол мені анатмаған. Жылық ислерін жұймаған, ерегінде сақлаған. Анатмаған, анатмаған, олы мені... Көрдің мі? Ол қызны білген гіне көрсәті әлі? Жәп мекен? Мен аңладым. Чинки у кентава! Сәміз дұслар, бүгін бізді қонақта бұл клипінің авторы әм режиссері Құдусова Фирая Мифтахова. Сәнімісіз? Ағамыз сіңгілер, ағамыз сіңгілер, ағамыз... Рамир Руслан, мен сіз мен шонды ерәтім. Ой, күлмәлі ұстыңа қоша алама. Кылбаса, кылбаса! Хәмінді бізді бірінші ұрын. Булат Байрамов хәм аның хатыны. Ләйсән Гимаева. Булат Байрамов хәм Ләйсән Гимаева. Мин яфрак, син шәшәк. Алай түгіл, мин шәшәк, син яфрак. Ярар.
Хазыр мен аңладым. Сүйлілер еді. Булатның мини-мини дейіп. Ну, қызлар енді көбісінші. Ну, айваздан бірінші тапқыр ешіттім. Оказывается, аның машинасы мини-купер. Сұқмасын башқаларда. Мини-офра, сен шешек болып. Кибірелік башқаларда. Бас келгенлер бұлар дейі. Сұқмасын башқаларда. Так, Лейсен. Жүлер мен Лейсен. Ертеге пикникке барамыз. Йос, нәрсе керек. Айда. Екі ракетка, гитара алабыз. Ошарға бір нәрсе тұр. Абезетіне. Тоқтайлы, Булат. Нәрсе? Бізге бүйте яңа клип түсіруге керек. Бәлкі біз бірлестірерміз. Сэкономим. Олай бүтін татар эстрадасы шли. Әфәрін, Лейсен. Неге бүт хабарға керекті бүл ауыса? Ойлап шығардымыз бошыма. Молодец, хатын. Мен әбейт, қашқы тәгірбәшке ақшала табылды. Таңында ұздырлары бар, ертелік шуңа көбіркен. Біз де бей таң нұрларынан бұл жерге енді кереген. Бар күлгенлер бұлар дейі, сұқмасын башқалары да. Месье әнд мадамо, цирко дю салейо, жонглеро, Булато Байрамо. Браво, браво, Байрамо, браво! Жалама, сүйлейді. Алар екеу еді, мужик білен қыз, велосипедіне ұрладылар, тартып алдылар менден. Аха, айде, айде, сөйле, нинди еділер, фоторобот түзіміз, давай. Мужикі, мужикі шынды, ямсіз шынды, шынды ямсіз, бұрыным ұнды зұр, жары кәкірі, кәкірі шынды. Та қыз? Қызы, қызы матур шынды, шебет қызы шынды. А егіті, егіті? Ямсіз вообще страшный, хаман көз алдында тұра. Тынышлар, табан миналарны. Жырныңда өзкие бар, жәрбілі тұрмыш көркен. Тұрмышы біз көркен болсын, барлап жүрлік біз ерекен. Бар келгенлер бұлар дейі, сұқлансын башқаларда. Мен яқта, сүйін шешек бұлып, кебірелік бақшаларда. Бар келгенлер бұлар дейі, сұқлансын башқаларда. Мен яқта, сүйін шешек бұлып, кебірелік бақшаларда. Мен яқа, сүйін шешек бұлып, кебірелік бақшаларда. Мен яқа, мен шешек бұлып, кебірелік бақшаларда. Булат, сен менің шынды романтик. Зря мен сен ошуландым, өпкәләдім, Египтқа бармайбыз деп. Сен мен шынды матруйт түріп, экраннан тәғдім ясадың, қазір бүтін Татарстан көре. Кім баранда? Милиция! Қазір ашам! Тұқта! Велосипед қоя! Балконда? Сен бет ол менің велосипед деп айттың. Менікі-менікі, все жиын! Киттек. Койда? Египетка. Ура, Египетка, шеп. Ухта, нам туга терезеден шығабыз, айде. А, терезеден, айде. Топ шырылыбыз охрына яқынлашты. Бізге бик көп хатлар келе. Әбилер, зинхар үшін интернеттан язығыз. Бізге олай оңайлырақ.
Қадырлы телевизор қараушылар. Бізден сізге тәқдим. Шуб шартта бұлырға тиешілі тотар клипларын бізге контакт шилтерінде жіберігіз. Бізні табу бік жайлы. Руслан Харисов. Хәм Рамил Агдеев. Ең оңышлы клипні біз шуб шартта шүплейбіз. Қазірге сау болығыз. Бір атнадан көрішірбіз. Пока-пока.